A posle sinoćnjeg izvlačenja ključevi stanova otišli su u ruke još dva srećna dobitnika. Zorici Spasić iz Blaca, koja je stan dobila u prethodnom izvlačenju, danas su uručeni ključevi. O ovim ključevima maštaju građani Srbije koji učestvuju u nagradnoj igri, ali je među 5 miliona koverata izvučen onaj sa imenom Zorice Spasić. Takva nagrada menja životne planove. Nisu bili nikakvi planovi, a sad već, sad sin da mi se zaposli i ćerka da završi još master studije i u Beogradu oni neka rade, mladi su. Priželjkivali smo bar kola koji se tako, ili neku nagradu manju, nema veze, samo da je nagrada. I dok slavlje i dalje traje, za promene u životu spremaju se Zoričini sin i ćerka koja završava master studije Učiteljskog fakulteta u Leposaviću. Baš smo se iznenadili kada je mama dobila, baš super. Nadamo se da ćemo gore da ostanemo. U Blacu kažu da je nagrada otišla u prave ruke i da sada u prodavnicama svi uzimaju fiskalne račune. Svi uzimaju, sad svi uzimaju. Zaista skromni i fini ljudi, tako da su svakako zaslužili da dobiju stan. Zbog sive ekonomije Srbija dnevno izgubi i do 8 miliona evra, rekla je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić i pozvala građane da i posle završetka nagradne igre uzimaju račune.